Жэнэтым кӏуа иужькӏэ пщэдджыжьым яшхынури пщыхьэщхьэм яшхынури зэгъэзэхуауэ щытыну. Жэнэтым исхэм зыхуагъэзэнурэ, нобэ щыщӏэдзауэ лӏэныгъэ щыӏэжым, фэ абы фыкъимыкӏыу фисыну, фэрикӏи фыкъимыкӏыу мыбы фыхэсынущ, къыжранущ. Лэжьыгъэ зылэжьхэм, ӏуэху зыщӏэхэм мис ауэдэ ирелэжь, мис ауэдэм трелажьэ, жери къыджеӏэ мис иджысту Аллаху Тэхьэлэ. А яхуэтщӏа гъусэхэм я ӏуэхущӏафэр дахэу къыщагъэхъу, жи. Я блэкӏари, я къэкӏуэнури дахэу къыщагъэхъуу мис ауэдэ гъусэхэр яӏэщ. Аллахь Тэхьэлэм и Къурӏэным къригъэхам и щӏыбыр щыхуигъазэм и деж, ар имылъагъу хуэдэу зыщищӏым и дей, мис итӏанэ абы гъусэ худощӏ, шейтӏан. Шейтӏаныр гъусэ худощӏри, ар абы и гъусэу щытщ. Къегъэпцӏэж, узигъусэм ещхь умыхъункӏэ ӏэмал иӏэм, абы и хьэлым щыщ гуэр уи хьэл мыхъункӏи ӏэмал иӏэм. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Тэфсир дэрсхэм щыщу иджысту дызыхэтыр Ас-Саффат сурэра щыщу куэд деджа. Ипэм де дыхэтура, ауэ ипэми зыхэтхахэри зи сэбэп защӏэу зыхэлъщ, Алыхьым жиӏэу щытмэ, сэбэпынагъ къыхэтхыну дыхуейуэ щытмэ. Мис а жытӏам щыщ гуэр, жытӏам тӏэкӏу зыгуэр щӏигъуу ауэдэу щытынура ди нобэрей ди дэрсыр, Алыхьым жиӏэмэ. Блэкӏар пщӏэжу щытмэ, Ас-Саффат сурэм и пэм и дей Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыпэщӏэувахэм къихьа диныр зи фӏэщ мыхъуахэм я зыщӏыкӏэ, я зэхэтыкӏэ, я гупсысэкӏэ ахэра зытепсэлъыхьри. Мис ауэдэу къихьар яфӏэауану, я фӏэщ мыхъуу, яфӏэдыхьэшхэну цӏэ лейхэр къыфӏащу, мис ауэдэу зэрыщытар. Жаӏэхэм щыщт дунейм дехыжмэ, щӏым щыщ дыхъужмэ, ди лыр сабэ хъужмэ, ди къупщхьэр хэзэрыхьыжмэ, Абы иужькӏэ дыкъагъэтэджыжыну, дэ ди мызакъуэуи ди япэ ита нэхъыжьхэри къагъэтэджыжыну, ауэдиз зэманкӏэ мыбы щӏэлъар иджыри зэ къагъэхъужыну, ахэр хьэдэгъуэдахэ жаӏэ, жи, ауэ Къул нэӏэм уэ антум дахирун жери пеупщӏ, нтӏэ, фи щхьэр ехьэхауэ, зыри зыми фыхуимыту, зыри къывэмыупщӏу, мис ауэдэу фыкъызэрагъэтэджыжынури, жи. Абы щхьэкӏэ куэд хуейкъым Аллаху Тэхьэлам и дежкӏэ а нэкъырэм зэ епщэгъуэ, зэ кӏиигъуэ, а зы макъышхуэр къэӏунурэ, абдежым дей псори зэплъыжу зэхэувэжыну. Еууей мыгъуэ, мис мырат къыджаӏар, мис мырат зи гугъу ящӏу щытар. Нобэ ди ӏуэхур зэхагъэкӏыну, нобэ жэуап дагъэхьыжыну, жаӏэу. Мис абдей зэгъусэхэр, зэщхьу щытахэр псори зэгъусэ ящӏыжынурэ жыхьэнэмэм яхунущ, абдежым дей нэса иужькӏэ къызэтрагъэувыӏэнухэрэ къеупщӏыжынухэщ. Сыт иджысту хьэ зыр зым фыкъыщхьэщымыжрэ? А фызэрыщытам хуэдэу иджысту фыщымытыфрэ, жаӏэу. Мис абдежым дей я ӏэр яӏэта хужыпӏэну мис апхуэдэу зыри зэралъэмыкӏыжынур икӏи къару зыри зэримыӏэри къагурыӏуэжынурэ, мис абдей зым адрейр игъэкъуэншэжу, зым адрейм трилъхьэжу, мис апхуэдэу увынухэ абдей. Абыкӏэ къелын я гугъэу, абыкӏэ зыгуэр ящхьэщыкӏын я гугъэу. Фэ дывгъэунэхъуа, фэ дывгъэгъуэща, фэ мыбы дыкъыхуэфша, жаӏэу щытмэ, а къыхуэзышахэм, зыгъэунэхъуахэм псори тралъхьэу езыхэр къыхэкӏын я гугъэу, мис апхуэдэу къэувынухэщ. Мис ахэр зэпкърытха, абы жаӏэу жаӏэр сытыт? Къалу иннакум кунтум таӏтунана анил ямин, ижьырабгъумкӏэ Ижьырабгъумкӏэ фыкъеуэу щыта, ижьырабгъумкӏэ фыкъыбгъэдыхьэу щытащ жыхуиӏэр. Мис а ижьырабгъур сыт зиӏысыр? Тхьэ къытхуэфӏу щыта, ӏуэхум залымыгъэ хэфлъхьэу щыта, фэ фщӏэр нэхъыфӏу, модрейр ӏейуэ, мис апхуэдэу къыджефӏэу щыта. Щыжаӏэм мыдрей ар зыжраӏэ, ар зыхуагъэзам сыт жаӏэну? Дэ зыкӏи дывмыгъэкъуаншэ, фэ езым ӏиман вбгъэдэлъыхыу щытаӏым. Дэ фэ. Зыгуэр жытӏамэ жытӏауэрэ, залымыгъэ зыри фэтхаӏым. Ауэдэ къаруи дбгъэдэлъаӏым, фи гум дихьэнуи ауэдэ Алыхьым къыдбгъэдилъхьаӏым. Атӏэ фэ езыр фыхуэмейуэ щыта абы, фэ езыр фи фӏэщ мыхъуу щытази, фэри дэри жэуап тхьыжынущ. Псоми Аллаху Тэхьэлам и псалъэр къыттехуэну, псоми тшэчыну, псоми дгъэвынущ. Дгъэвыну, тшэчыну, лэзаикъун жыхуиӏэ псалъэр, мис а гъэвын, шэчын жыхуиӏэр, ауэ сытми дыхэтын къудей мыхъуу, тшэчыну, дгъэвыну. А дгъэвынур къытригъэзэжурэ, къытригъэзэжурэ цӏыхум и фэ зихъуэжу щытмэ, и фэм зыхимыщӏэжу хъумэ, аргуэру къигъэщӏэрэщӏэжурэ Нэхъыбэу яшэчын щхьэ мис апхуэдэу хэтынущ, жери къыхощ ар нэгъуэщӏыпӏэ дей Къурӏэным. Мис абдей зэгъусэу псори зыдыхэтынущ. Фаиннэхум еумэизин фил гьэзаби муштэрикун. Зэгъусэу псори зыдыхэтынущ, ауэ зыдыхэтыну щхьэкӏэ щхьэж езым я и мыхъумыщӏагъэм, и гуэныхьым теухуауэ, и ӏуэхущӏафэм теухуауэ хэт нэхъыбэ ишэчыну, хэт нэхъ мащӏэ ишэчыну. Мыбдежым дей Ягъэкъуаншэхэри зыгъэкъуаншэхэри псори зы хъунущ жиӏэ щхьэкӏэ, а зыгъэгъуэщахэм, къыхуезыджахэм, апхуэдэ залымыгъэ ӏуэхум хэзылъхьахэмрэ мыдрей абыхэм едэӏуахэмрэ зэхуэдэ хъунукъым, дауикӏи. Ауэ сыт зэрызэхуэдэнур? Гьэзабкӏэ зэхуэдэну. Гьэзабкӏэ мащӏэми куэдми зэхуэдэну, ауэ цӏыхум яӏэ гупсысэкӏэ адрейхэм, адрейхэр зэрыхъу сыхъун, адрейхэм, адрейхэр къызэлым сэри сыкъелын жаӏэу мис апхуэдэу мэгупсысэ куэдыр. Е Зыгуэр цӏыхум и щхьэм кърикӏуа иужькӏэ, гузэвэгъуэ гуэр къылъэӏэса иужькӏэ, ауэдэ дыдэ нэгъуэщӏми къылъэӏэсауэ зэхихыжу щытмэ, нэхъ щхьэщокӏ ар, нэхъ тынш щохъу, нэхъ псынщӏэ щохъу, ара? Ауэ мыбдежым дей ауэдэу щытынукъым, ар иужькӏи къыхэдгъэщыну нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дей. Мыбдей здыхэт пэтмикӏи, зэгъусэ пэтмикӏи, уэ пшэчым хуэдэ модрейм ишэчми, итӏанэкӏи а гьэзабыр зыкӏи нэхъ псынщӏэ хъунукъым, жаӏэ. Икӏи ар къызыхэкӏар дэ муджримхэм ара етщӏэр. Муджримыр цӏыху щӏэпхъаджэра, щӏэпхъаджэу а муджрим къригъэкӏыр ӏиман бгъэдэмылъу, ӏиманыншэу, абы ищӏыӏужкӏэ гуэныхьхэр илэжьу щыт цӏыхура. Япэ дыдэ ар щхьэусыгъуэ хуэхъуам дежми къыхэщыр мис ахэм я натӏэ ауэдэ зэрыхъуар, Иннэхум кану иза къилэ лэхум ла илахэ иллаллаху естэкбирун. Мис а ла илахэ иллаллах Алыхьыр закъуэ, зыщ, дызыхуэлэжьэнури, дызыхуэпщылӏынури нэгъуэщӏ щыӏэкъым щыжаӏэм и дей, я щхьэр яӏэт, я пэр яӏэт, жи, я пэр яӏэт. Зыхаӏэтыкӏыну хуейт абы, зыхаӏэтыкӏыну хуейт. Дэ мыбы къихьам, мыбы жиӏам щхьэкӏэ мыуэдиз тхьэ диӏэр, мы ди псэукӏэр, мы ди зэхэтыкӏэр, мы ди диныр щхьэ къэдгъэнэн хуей, жаӏэ. Мыбы жыхуаӏэр хэт? Мыбы жыхуаӏэр бегъымбар лъапӏэра, алейхи сэлату уэсселам, мис апхуэдэу. Абы и цӏэр ягъэлъапӏэу, яӏэту дауикӏи къыхагъэщынукъым, атӏэ цӏэ, цӏэ лей гуэрхэр фӏащ цӏыхухэм я гур щагъэкӏын щхьэкӏэ. Усакӏуэ фӏаща. Къапщтэмэ, езыхэм усакӏуэм пщӏэ хуащӏу щытащ абы. Ауэ мыбдей къэсри усакӏуэм пщӏэ хуэпщӏ мыхъуну щыусакӏуэкӏэ фемыдаӏуэ. Жаӏэ хуэдэу кърагъэкӏыу, мыр усакӏуэра, усэ зыхилъхьэура, мыбы фыщӏедэӏуэнур сыт? Жаӏэу мис апхуэдэ цӏэ фӏаща, ауэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къихьа Къурӏэнымрэ абыхэм жаӏэу щыта усэмрэ зыри зэхуаӏуэхукъым икӏи зыкӏи зэщхькъым, езыхэми къагурыӏуэж ар, ауэ зыгуэр жаӏэн хуейти, жаӏэ. Ар езы дыдэм къахэкӏа нэхъ езыгъэлейхэми жаӏа, мыр икӏи усэкъым, икӏи псысэкъым, мыр зыгуэр, мыбыи мыбыи щымыщу зы гъэщӏэгъуэн гуэр жаӏэу щыта. Усакӏуэ, жаӏэт, итӏанэ сыт жаӏэр фӏащыр? И акъылыр зэкӏуэкӏащ, жаӏэт, и акъылыр зытекӏащ, жаӏэт. Сыт щӏыжаӏэр и акъылыр зытекӏауэ? Ауэдэ цӏэхэр фӏащрэ? А? Жиӏэр ягу иримыхьмэ, акъылыншэ. Ара, иджыри сыт? Къемыдэуэн щхьа цӏэ фӏащт, ауэ итӏанэ икӏи сэ сщӏэрэ, зыгуэр халъхьэтэкъэ абы. Тӏэ цӏыхум езым, езым и акъылыр зыдынэсам фӏэкӏауэ, абы емыщхьу, абы и щхьэм щыӏэу зыгуэр жепӏэу щытмэ, делагъэу ебж-тӏэ. Дэ, ауэ жыпӏэм нэхъ губзыгъагъэм дунейм и темытми, жи, дэ ди акъылым къиубыдыну щытмэ, дэркӏэ ар делагъэуращ, жиӏэт зыгуэрым. Икӏи арат зэрыщытри, абы дежкӏи и акъылыр нэстэ, зыщӏыпӏэ дей нэсауэ, абдей къыщыувыӏэт. Арати, абы и щхьэкӏэ фӏэӏэбыкӏыу зыгуэрым зыгуэр жиӏэмэ, ар делагъэурат абыхэм я дежкӏэ. Арщхьэкӏэ езы Тхьэшхуэм сыт жиӏэр? Бэл джаӏэ билхьэкъи уэ саддэкъэл мурсэлин. Мы цӏыхур, мы лӏыр, мыбы къихьари, мыбы зиӏысри хьэкъра, хьэкъым тетура, мыбы жиӏэр Игъащӏэм жамыӏа гуэр жиӏэкъым, игъащӏэм къамыхьа гуэр къихьакъым, атӏэ япэм бегъымбару, лӏыкӏуэу щыӏам жаӏа дыдэр жиӏэурэ абыхэм жаӏар игъэпэжыжуращ. Аращи, Иннэкум лэзаикъул гьэзабил алим, уэ ма туджзэунэ илла ма кунтум тэгьмэлун. Аращи, фшэчыну а гьэзаб гуащӏэр, а гьэзаб узыр къызыхэкӏыр. Щӏэфшэчынури фэ езым къэвлэжьыжамкӏэ, фи ӏэм къилэжьыжамкӏэщ. Мис абдей щоувыӏэ абыхэм я хъыбарри, мыкӏэ зыкъегъазэ, зэрыжытӏауэ, зыкъегъазэри икӏи мыдрейуэ абы къихьа пэжым, хьэкъым тетахэр, ар зи фӏэщ хъуахэм я хъыбар къыжеӏэ. Итӏанэ аргуэру къигъэзэжыну, къигъэзэжынурэ къахыхьэжыну а жыхьэнэмэм хэтхэм я хъыбарым. Мис апхуэдэу хьэлэмэту зэхэлъщ Къурӏэныр. Зэ зы щӏыпӏэ уехь, зэ мыкӏэ укъехьыж, зрегъапщэ, зэуэ зым тету кӏуэӏым. Абыкӏэ уи гур игъэлажьэура, уи акъылыр игъэлажьэура, зэ мыбыкӏэ къоуэ, зэ мыбыкӏэ къоуэ. Ауэ къеуэу щытмэ, уэ езым узэуэн хуэдэу, зылъэӏэсын хуэдэу ущытын хуей, къыплъэӏэсын щхьэ, зыхэпщӏэн щхьэкӏэ. Аращи, къыхегъэкъэбзыкӏ мыбдежым дей мобыхэм илла ибадаллахил мухласин. Ауэ Аллаху Тэхьэлам хигъэкъэбзыкӏа, къыхигъэкъэбзыкӏа Алыхьым и пщылӏхэм ахэм я ӏуэхур нэгъуэщӏэнущ, жиӏэурэ. Хигъэкъэбзыкӏа, къыхихащ, жиӏэр. Аллаху Тэхьэлам зыгуэр къыхихмэ, къыщӏыхихыр щхьэусыгъуэ гуэркӏэ къыхихыу ара. Езы цӏыхуми и ӏуэхущӏафэмкӏэ ар къилэжьыжу ара. Мыхъуамэ, занщӏэу къахэплъэрэ псоми я ӏуэхур зэхуэдэу, зыр игъэлъапӏэу, адрейр игъэпуду апхуэдэу щыткъым. Атӏэ зыгуэр къыхихми, абы езым зыгуэр ӏуэхум хилъхьащи ара. Мис апхуэдэхэм улаика лэхум ризкъум маълум я ерыскъыр ящӏэжу мис апхуэдэу щытынущ. Ящӏэжым къикӏыр жэнэтым кӏуа иужькӏэ пщэдджыжьым яшхынури пщыхьэщхьэм яшхынури зэгъэзэхуауэ щытыну. Е, зэрыжаӏэмкӏэ, ягу къэкӏ къудеймэ, модэр тшхарэт, модэр тӏухуарэт жаӏэу щытмэ, ар занщӏэу къэсу, занщӏэу я ӏэнэм къытеувэу мис апхуэдэу щытынущ жаӏэ. Мыбдежым дэ я ерыскъыхэм щыщу къыхигъэщыр фэуакихь, фэуакихь. Фэуакихьыр пхъэщхьэмыщхьэра. Пхъэщхьэмыщхьэр щашх хабзэр Лы яшха иужькӏэ е, сэ сщӏэрэ, цӏыхум къару къезытын гуэр ишха иужькӏэ. Нтӏэ ар къыхимыгъэщу занщӏэу щхьэ пхъэщхьэмыщхьэ къыхигъэща. Сытыт жытӏар абы теухуауэ? А? Пхъэщхьэмыщхьэ здэщыӏэм лы щыӏэнущ. ӏэмал имыӏэу. Итӏанэ цӏыхум нэхъ яфӏэфӏу, нэхъ зэхъуапсэу тӏухуарэт щӏыхужаӏэр нэхъыбэу ара? Пхъэщхьэмыщхьэ гуэр нэхъ щӏэщыгъуэу тӏухуарэт жаӏэу, ар нэхъ яфӏэфӏу щытщ, аращи ар къыхощ жаӏэ. Къинэмыщӏауи, жэнэтым исхэр апхуэдэу шхын хуэныкъуэну щыткъым дэ. Зыгуэр яшхыу щытми, езым я кӏуэцӏым хыхьэжу, абы къыщынэжу мис апхуэдэу щытыну. Мис а сабийр и анэм и кӏуэцӏым зэрилъым хуэдэу, абдей и кӏуэцӏым псори къызэринэжым хуэдэу мис апхуэдэу щытыну. Ауэ итӏанэ икӏи мис апхуэдэу мыр яшхыну, мыр ирафыну, щхьэгъусэхэр яӏэнущ, жиӏэу мис апхуэдэурэ къыхощ. Къыщӏыхэщыр ар яфӏэфӏу щытынущи ара. Зы ӏуэху гуэр къекӏуэкӏыныр, зы лэжьыгъэ гуэр къекӏуэкӏыныр, ар яфӏэфӏу щытыну. Уеблэмэ, къахэкӏыну зы. Псори иӏэ пэтрэ, псори игъуэт пэтрэ, мо щӏы кӏапэ гуэр сиӏамэрат, зыгуэр тесу, къыщыкӏыу, жиӏэу абы щӏэлъэӏун къахэкӏынущ. Нтӏэ, ар щыжаӏэм, ар хэт нэхъ зыгуэр тезысу щытахэр? Ансархьэра хьэмэрэ мухьаджирхьэра? Нтӏэ, ансархьэм ящыщ лӏы гуэр къыкъуэкӏынщ, жиӏащ. Фэ адыгэу щытынкӏэ хъунущ, фэ адыгэм сыт нэхъ яӏэр? Нэхъ яфӏэфӏыр сыт? Нтӏэ, стройкэ. Стройкэм тӏэкӏу дыхэтарэт жаӏэнут. Уэхум мукрамун. Къагъэлъапӏэурэ, пщӏэ къыхуащӏурэ, ахэр къызэрыбгъэдалъхьэнури къызэрыратынури, ауэ сытми икӏи къыхуадзу, къыхуаутӏыпщу е я щӏыбыр къэгъэзауэ кърату ӏукӏыжу. Ауэдэу зэрыщытынур, атӏэ пщӏэ къыхуащӏу мис ауэдэу ахэр. Фи джэннати нэӏим, а фӏыгъуэшхуэ здэщыӏэ жэнэтыр. Аля сурурин мутэкъабилин, зытес, зэрыс шэнт жыпӏэн, шэнтышхуэ жыпӏэн. Зыр зым хуэгъэзауэ мис ауэдэу зэбгъэдэсу щытынухэщ, зэрылъагъухэу. Е занщӏэу зэбгъэдэсу, е ягу къэкӏыу щыщытмэ, зэрыгъуэту, жи псынщӏэ ӏейуэ. Ютафу алейхим бикэӏсин мин маӏин. Иджы абы здэщыӏэм кэӏс жиӏэу щытмэ, кэӏсыр а фадэ зэрыт. Сыт жыфӏат фӏэфщатэр? Фадэбжьэ жытӏэн. Мис ауэдэ псы ежэхым, зэщэ псыкъуийм хуэдэу ежэхыу, е псынэм хуэдэу къыщӏэжу, мис ауэдэм къыхахыу, мис ауэдэ кърахьэкӏыу къахэтынущ, жи. Хэт къезыхьэкӏынур ар? Ар нэгъуэщӏыпӏэхэм дей къыхощ щӏалэ, щӏалэщӏэхэу. Мис ахэра къезыхьэкӏынур, жери икӏи щӏалэщӏэу. Мис а хьуркӏэ къазэрыхуэупсэнум хуэдэу, ауэдэ дыдэу а щӏалэщӏэхэр мис ауэдэу мокӏи мыкӏи дэни лъэӏэсу, мис ауэдэу куэду ипхъауэ жэнэтым итынущ жаӏэ. Щӏалэщӏэр нэхъ къыщӏыхэщыр, ахэр нэхъ псынщӏэу дэнкӏи нос-тӏэ, нэхъ псынщӏэу и ӏуэхур зэфӏах. Щхьэгъэрытуи ахэра ягъэув хабзэр. Нтӏэ, мис ахэр щхьэгъэрыт хуэдэу щытынура? Мо псыежэхым хуэдэу псынэ къыщӏэжу щытынущ, жи, а фадэр. Фадэр-тӏэ иджыту дауэдэу зэращӏыр? А, хэт къыджезыӏэфынур? Фадэр зэращӏыр дауэдэу? Сыт къызыщӏахури зэращӏри дауэдэу? А? А? Жызумкӏэ, жызум къыхах псалъэм и хьэтыркӏэ, дауэдэу зэращӏыр? Жызумыр къыпачыжа иужькӏэ, а? Щӏыпӏэ иракӏутэри, нтӏэ, япӏытӏ, къыщӏаху, иужькӏэ ягъэувыжри, Къогъуалъэ, иужькӏэ ягъэкъэбзэж. Уи щхьэ бгъэсысын. Тэмэму зыкӏэлъыкӏуэу жысӏэрэ тэмэму. Лэжьыгъэшхуэ ирахьэлӏэ сытым икӏи. Лэжьыгъэшхуэ ирахьэлӏэ. Аращ жытӏэну дызыхуейр. Ауэ абдей ауэдэу щытынукъым, абдей зы лэжьыгъи хэтынукъым, атӏэ мис ауэдэу псынэм хуэдэу къыщӏэжу щытынущ. Ауэ абдей фадэ щыӏэнур дунейм щыӏэну фадэм зыкӏи ещхькъым, я цӏэр ещхь къудейуэра, цӏэкӏэ зэщхь къудейуэра. Мы дунейм фадэ щыӏэр Алыхьым хьэрэм сыт щӏищӏар? Хьэрэм щӏищӏар цӏыхум и акъылыр егъэутхъуэ, делэ ещӏ, жиӏэри имыщӏэж, ищӏэри имыщӏэжу мэхъу. И акъылыр фӏегъэкӏуэд. Абдей ауэдэ щыӏэну, ауэдэ щыӏэу щытмэ, хьэрэм ищӏар абдейхэр ауэдэу щигъэӏэнуи. Атӏэ, цӏэ къудейкӏэ зэтехуэура? Езыр фадэр къапщтэу щытмэ, мыдрей сыт хуэдэ пхъэщхьэмыщхьэми къыщӏаху, мис а сок жыхуэтӏэ, абы ещхьура, фадэри абы ящыщ зыура, дауи, ебгъэлейуэ щыту щытмэ, ебгъэлейм къизгъэкӏыр къагъэкъуалъэмэ, щагъэту щытмэ, чэф уищӏу хъуура, армырамэ, жызум, жызумыпсым ефэну хуит-тӏэ цӏыхур, хъурмэпсми ара, гуэдзым и псыми ара зэщыр. Абдей мис ауэдэу къэмыкъуэлъауэ, уи акъылыр зэӏимыгъэхьэу, уи кӏуэцӏри къыдрыримыгъэхьейуэ, уи кӏуэцӏым илъри зэхэзехуэ имыщӏу, уи щхьэри имыгъэузу, мис ауэдэу щытынущ, жери ауэдэу къызэрыхэщым дежым дей фадэр. Ауэ итӏани фадэр хьэ щыӏэн хуей жиӏэнкӏэри хъуну цӏыхум. Япэрауэ, Аллаху Тэхьэлам хуейщ щыӏэну абдей. Ауэ сыт щӏыхуейр жыпӏэу щытмэ, зыгуэри къыпхухэхынкӏэри хъуну цӏыхум а фадэр зыӏумыхуам, фадэр зиӏысыр зымыщӏэм къыгурымыӏуэнкӏэри хъуну ар. Ауэ а фадэр зыфӏэфӏу, сэ сщӏэрэ, абы есауэ щыт цӏыхуу къигъэна Алыхьым и цӏэкӏэ сефэнукъым, Алыхьым хьэрэм щищӏакӏэ жерикӏи. Ауэ мобы щыӏэну, модрей дунейми щыӏэнущ жыпӏэу щытмэ, Абы и гупсысэкӏэ нэгъуэщӏу щытынкӏэри хъуну а фадэм теухуауэ абы нэхъ зэрехъуапсэм. Ар ар зы лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏ ӏэджи къыпхухэхынущ абы. Абы и закъуэкъым абыхэм къазэрыхуэупсэнур, Уа-индэхум къасирату-тӏэрфи гӏин, жи. Абдежым де зи нэр ехьэхауэ нэгъуэщӏым емыплъу Нэ дахэхэр, нэшхуэхэр зиӏэхэр яӏэнущ, яӏэнущ. Хэт зи гугъу ищӏыр? Мис а хьур гӏин жыхуаӏэра? Зи нэхэр ехьэхауэ жыхуиӏэр мис апхуэдэу къызэрыхэщ. Нэ ехьэха къригъэкӏыр нэгъуэщӏым емыплъу, нэгъуэщӏ къафӏэмыӏуэхуу, езыхэм я щхьэгъусэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри къафӏэмыӏуэхуу, мис апхуэдэу щытыну. Икӏи апхуэдэу цӏыхухъур зэрыхуейр иджы-тӏэ нэгъуэщӏу хуейкъым. Зэрыжаӏэу цӏыхухъум нэхъ лъапӏэ дыдэу иӏэр къуитынкӏэ хъунущ. Машинэ иӏэми къуитынкӏэри хъуну, унэ иӏэми унэкӏи къыпхуэупсэнкӏэ хъунущ. Ауэ и щхьэгъусэмкӏэ къыпхуэупсэфыну? Къыпхуэупсэн дэнэ къэна уеплъыну, уеплъын къудейр и жагъуэ и щхьэгъусэм. Аращи, мис ахэр псорикӏи зэгъэзэхуауэ щытщ ахърэтми, дунейм зэрыщытым хуэдэ дыдэу, ахърэтми апхуэдэу щытыну, мис апхуэдэу хъумауэ а цӏыхубзхэр. Нэгъуэщӏым декӏэ мыплъу, нэгъуэщӏыр къыфӏэмыӏуэхуу. Ибн Зейд жерикӏэ а тэфсирым куэду къыхощ абы и цӏэр. Ауэдэ цӏыхубз абы ауэдэ цӏыхубз къратынум модэу жиӏэнущ, и щхьэгъусэм жиӏэнущ, Уэллахи, жиӏэу тхьэ иӏуэу, жэнэтым, мы жэнэтым уэр нэхъыфӏ зыгуэр илъу итуи сэ сщӏэкъым, жиӏэнущ. Ауэдэу къыщигъэхъуну Аллаху Тэхьэлам и щхьэгъусэр. Аращи, уэ щхьэгъусэу Алыхьым укъызэрызритар, сэри щхьэгъусэу уэ зэрыпхуищӏар, абыкӏэ Алыхьым фӏыщӏэ хузощӏ, жиӏэнущ. Мис апхуэдэу зыр зым нтӏэ зэхуарэзыуэ нэгъуэщӏ къафӏэмыӏуэхуу хъун папщӏэ. Абы теухуауэ зы хъыбар Къэтхь хъуну мыбдежым дей Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зы махуэ гуэрым тӏэкӏу щхьэукъуауэ жеяуэ къэтэджыжри, къэушыжри, сахьабэхэм закъыхуигъазэри къажриӏащ. Бегъымбархэм я пщӏыхьэпӏэр уэхьищ-тӏэ. Ара? Я пщӏыхьэпӏэм ялъэгъуари ар а уэхьим щыщщ. Сыздэжейм жиӏа, жэнэтым ситу слъэгъуащ, жиӏа. Сыздэжейм жэнэтым ситу слъэгъуащ. Слъэгъуа, абы сыздитым зы цӏыхубз, зы унэ дахэ гуэр щытти, сэрей дахэу дэщӏеяуэ ину унэшхуэ щытти, абдежым дей андез щищтэрт, жи а цӏыхубзым. Абы и андез щыӏэнура нэмэз жэнэтым? Ара къикӏыр? Ауэ абдежым дей къалэн зыри щыӏэнукъым, сыт андез къыщӏищтэнур? Дин зехьэ щыӏэнукъым абдежым дей. Сыт жыфӏэнур? А? Тӏэ андезыр къабзагъэ къокӏ. Ауэ итӏани нэхъ ипэӏуэкӏэ зэрыжытӏауэ, а дунеягъэкӏэ яфӏэфӏу, яӏэу щыта гуэр, ауэдэ дыдэу иджыри дыщытарэт жаӏэу щытмэ, къаритыну Алыхь Тэхьэлам ар. Андезыр яфӏэфӏу, нэмэзыр яфӏэфӏу, мыдэ ихьэ къатщтэ мыхъурэ андез, мыдэ ихьэ нэмэз мыхъурэ жаӏэу щыту щытмэ, ар къаритыну Алыхь Тэхьэлам. Сытми андез къищтэу зы цӏыхубз щытти, жи, сыщӏэупщӏащ, жи Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Зэупщӏар мэлэӏичхэрат. Хэт ей мы унэ дахэр, жери. Арати, Умар ейщ, жаӏащ. Умар ибн аль-Хъэттаб ейщ, жаӏащ. Арати, сыт жиӏэр алейхи сэлату уэсселам? Умар цӏыхубзхэм теухуауэ къызэрыгубжьыр сигу къэкӏыжри, жиӏа. Сыкъэзгъазэри сыкъыӏукӏащ, жиӏа абы. Сыкъэзгъазэри сыкъыӏукӏыжащ, жиӏа. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мыр Умар ейщ щыжаӏэм, сэ сщӏэрэ, сыщӏыхьэнщи, зэзгъэлъагъунщи, Умар нэхъ зэпкърыхауэ, нэхъ къекӏуэкӏыр жесӏэжынщ, жиӏэу мис апхуэдэу игу къэкӏащ жыпӏэ хъуну. Ауэ иужькӏэ мобы егупсысри, хьэуэ, мыбыхэм дыхэмытым нэхъыфӏщ, жери икӏи сыкъыӏукӏыжащ, жери. Арати, Умар щыст абдей, гъауэ жаӏэ Умар. Лӏо щӏэгъар Умар? А? Япэрауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ауэдэ хъыбар къызэрыхуиӏуэтэжар жэнэтым мыуэдэ унэкӏэ къыпхуэупсащ жиӏэу къыбжаӏэнур бегъымбарым къыбжиӏэным деж щылъ. Етӏуанэрауэ сыт? Етӏуанэрауэ сэ уэ птеухуауэ, уэ птеухуауэ дауэ, дауэ сыкъэгубжьынт, дауэ цӏыхубз щхьа ауэдэу зысщӏынт, жери икӏи жиӏащ. Нтӏэ, хэт щхьа сыкъэгубжьын, уэ щхьа сыкъэгубжьыну? Псори къыдэзыгъэщӏэжари, а жэнэтым дыкӏуэным щхьэусыгъуэ хуэхъужари уэра? Уэ щхьа дауэ ауэдэу зысщӏынт, жери жиӏащ. Сытми а мыбдеж мы хъыбарыр къыщӏэтхьыр а цӏыхубзхэм я ӏуэхура? А цӏыхубзхэм я ӏуэхура? А цӏыхубзхэр ауэдэу езыхэр зэрыщытым хуэдэу ялӏхэри щагъэтщ. Лӏы яхуэхъунухэри щагъэтыну. Нэгъуэщӏым емыплъу. Лӏо щӏыщытыну нэгъуэщӏым емыплъу. Я дахагъэм къыхэкӏкӏэ, апхуэдизкӏэ дахэхэщи, нэгъуэщӏым щӏеплъын зыри щхьэусыгъуэ имыӏэу мис ауэдэу ящӏ. Ари ӏуэхум хэлъщ. Лӏо ахэр зригъэщхьыр, я нэхэр дахэу, я нэхэр ину. Ин къудейм и закъуэм, атӏэ иным и гъусэу дахэу щытын итӏанэ екӏу щыхъур цӏыхур. Кэӏэннэхуннэ бэйдун мэкнун. Лӏо зригъэщхьыр. Гъэпщкӏуауэ, хъумауэ щылъ джэдыкӏэм ирегъэщхь ар. Ауэ хэхауэ зы джэдыкӏэ гуэр зи гугъу ищӏыжар. Хэт къищӏэн ар? А? А, сыт хуэдэ псэущхьэ жыпӏа зи джэдыкӏэ? Джэдыкӏэ ӏэджэми гъашра? Жыфӏэфынуӏэ? Лӏо жиӏар? Страус жиӏа? Сыт ар къызыхэпха? Нэхъ ин жыпӏэ? Инымэ атӏэ сыт? А? Хьэуэ, мыбдеж джэдыкӏэм щӏригъэщхьар хъумауэ зэрыщытра, модрей иным и ӏуэхур щхьэхуэу. Хъумауэ итӏанэ и фэ, и теплъэ теухуауэ. Иджы ауэ жыпӏэ дыдэр жаӏа щӏэныгъэлӏхэм а джэдыкӏэм мыбдеж зи гугъу ищӏыр, ар зригъэщхьыр страус жыхуаӏэ псэущхьэм къуалэбзу жаӏэ. Абы и абы ира. Лӏо ар нэхъ хэхауэ абы щӏригъэщхьар. Щӏригъэщхьа жаӏэр абы и а джэдыкӏэм феплъыжын иужькӏэ и теплъэр мыдрей джэдыкӏэхэм ещхьым. И фэр дахэ. И фэр дахэ. Мис ауэдэ фэ щиӏэм дей цӏыхубзыр псом нэхъ дахэу щабжыр. Нтӏэ, аращи, фащымыхьэ фыкӏуэжмэ зыгуэр. Модрей дунейра сэ зи гугъу сщӏыр. Абы и закъуэкъым а джэдыкӏэр хъумащ. Мис а страус жыхуаӏэм и хъумэкӏэмрэ модрейхэм я хъумэкӏэмрэ мызура. Абы егъэлеяуэ хуэсакъыу ехъумэ а джэдыкӏэр. Жьы къыщӏимыхуну, дыгъэ темыпсэну. Итӏанэ езы джэдыкӏэри быдэу щытщ ар. Уеблэмэ ар пщэфӏын нэгъуэщӏын щыжаӏэм дей уадэкӏэ якъутэ. Пхуэкъутэкъым апхуэдизкӏэ быдэщи. Мис ара абы теухуауэ. Мис абдей ауэдэ фӏыгъуэм хэту фэӏэкъбэлэ бэгъдухум ала бэгъдин етесаӏэлун. Ныщхьэбэ дыкъызэджара нэмэзым. Зыр зым еупщӏыжу щӏадзэнухэщ, зыхуагъэзэжу. Здэуэршэру мис мыуэдэу зэхэсу зыгуэрхэр ягу къагъэкӏыжу. Зым жиӏэнущ, Сэ гъусэ гуэр сиӏэу щытащ, жиӏэнущ. Сэ гъусэ гуэр сиӏэу щыта дунейм дыщытетым щыгъуэ. А гъусэр е цӏыху, е сыт, е жын. Е жын гъусэ, е цӏыху гъусэ, тӏури, тӏуми пхухыхьыну. Абы къызжиӏэт, Аиннэкэ лэминэл мусэддикъин, мыхьэр уи фӏэщ хъуура, къызжиӏэу щытащ абы. А сэ си гъусэу щытам, а сэ си ныбжьэгъуу щытам, мыхьэр уи фӏэщ хъууэ, хъууэра, къызжиӏэт. Мусэддикъин жиӏэмэ уи фӏэщ хъун. Нэгъуэщӏхэм лэминэл мусэддикъин жаӏэу къеджауэ щыӏэ ауэдэ. Абы къикӏыр сыт? Мусэддикъиным. А? Мусэддикъыр сэдэкъэ зытыра. Сэдэкъэ птыура. Уи мылъкум сэдэкъэ щӏыхэбгъэкӏыр сыт? Къикӏыр сыт? Къыпхуищӏэн уи гугъэр сыт? Абыкӏэ къыпхуакъуатыжын уи гугъэр сыт? Жиӏэу мис ауэдэр къысщыдыхьэшхкӏэ. Ауэ нэхъыбэм зыхуахьар а япэрейра. Уи фӏэщ хъуура мыр жери? Мыр уи фӏэщ хъуура жери? Аль-Кэхьф сурэм лӏитӏ я хъыбар къыхощ, хадэм ихьэри, хадэм ихьэри мыуэдэу жиӏат жиӏэу. Хэщ ар? Мис абдей къыхэщ хъыбар дыдэращ жаӏэ мыбдежым дей Аллаху Тэхьэлэ зытепсэлъыхьэр. Аитӏум я хъыбарыращ жаӏэ. Мыбы аращ жиӏэр, дылӏа иужькӏэ, щӏым щыщ дыхъужа иужькӏэ, ди къупщхьэхэр хэкӏуэдэжа иужькӏэ, дыкъагъэтэджыжу жэуап дагъэхьыжынура? Къызжиӏэт, жи абы, мыхьэр уи фӏэщ хъуура? жи, къызжиӏэт, жи. Мис ар сэ си гъусам. Арати, къалэ хьэл антум муттӏэлигӏун. Девгъэплъыт, дывгъаплъэт, дыхэвгъаплъэт. Къысхуэгъуэтыну пӏэрэ ар, къысхуэлъагъуну пӏэрэ ар, жиӏэнущ жи. Зи гугъу ищӏыр езыхьэр жэнэтым ису жыхьэнэмэм къыщызгъуэтыжыфыну пӏэрэ ар, а лӏыр, жиӏэнущ. Аращ, фэттӏэлэгьэ фэрэӏаху фи сэуаӏил джэхьим. Еплъынурэ е дэплъынурэ жыхьэнэмэм и курыкупсэм хэту къилъагъунущ, жаӏэ. И курыкупсэм хэту. Мис абдеж жиӏэнущ, Къалэ тэллахи ин кидтэ лэтурдин, уэллахи, сыбгъэунэхъу пэтам уэ, жиӏэнущ. А къызжепӏэхэмкӏэ сыбгъэунэхъу пэтам, Уэлэула ниӏмэту Рэбби лэкунту минал мухьдэрин, Алыхьыр къысхуэмыупсатэмэ, сэри мис ауэдэу абдеж сыкъыщыщӏидзынут, жиӏэнущ. Мис ар, мис ауэдэ къекӏуэкӏыну жэнэтым исхэм я зэхуаку. Сыбгъэунэхъу пэтащ, жи. Цӏыхум и гъусэм куэд иӏыгъщ. Ауэ мыхъумыщӏэ ауэдэ гуэр гъусэ къыхуэхъуа пэтрэ къела. Ауэ къемылыну дапщэ? Нэхъыбэр къелыну, мис ауэдэ гъусэ зиӏахэми нэхъыбэр къелыну. Мыбы езым и щхьэ хуимыхьыжу, и щхьэ фӏимылъхьэжу, Уэлэула ниӏмэту Рэбби, жаӏэ, Алыхь Тэхьэлэр мыхъуатэмэ, къысхуэмыупсатэмэ, къыздимыӏыгъатэмэ, сэри абдежым дей сыкъыщыщӏидзынут, жери. Нтӏэ. Икӏи абы здыхэтым, ауэдиз фӏыгъуэм, гуфӏэгъуэм здыхэтым, мыр сыт щыгъуи екӏуэкӏыну пӏэрэ мыуэдэу? Хьэмэрэ дунеягъэм хуэдэу мыр зыгуэрым къигъэутхъуэжу, зыгуэрым къызэӏигъэхьэжу щытыну пӏэрэ? Жаӏэу къэгузэвэнухэщ. Сыт нэхъыбэ дыдэу цӏыхур дунеягъэмкӏэ щӏэгузавэр? Лӏэныгъэра? Лӏэныгъэр къэсмэ псори тщигъэгъупщэжыну, лӏэныгъэм ӏэфӏыгъ, ӏэфӏагъыу щыӏэр егъэкӏуэдыж, жаӏэ. Псори къыпщӏегъэныж лӏэныгъэм. Аращи, мис абы щхьа гузэвэнухэр. Мыр зэи имыухыу щытыну пӏэрэ? Афэма нэхьну бимэйитин, жыхуиӏэра? Зэи дымылӏэнура? жаӏэнущ абдей исхэм. Илла мэутэтэнэл ӏула, а япэу дызэрылӏам къищынэмыщӏащ. Лӏэри итӏанэ абы щыкӏуар. Аращи, абы нэмыщӏ зэи дымылӏэжынура, жаӏэ. Уэма нэхьну бимугьэззэбин, икӏи гьэзаб зэи дымышэчынура, жаӏэ. Дэ абдежым дей къыжраӏэну, дауикӏи, лӏэныгъэ абдей зэрыщымыӏэнур икӏи кърагъэлъэгъуну, лӏэныгъэр мэл сурэтым иту къыдашынурэ фӏагъэжынущ, фӏагъэжынурэ иужькӏэ жаӏэнущ. Жэнэтым исхэм зыхуагъэзэнурэ, нобэ щыщӏэдзауэ лӏэныгъэ щыӏэжым, фэ абы фыкъимыкӏыу фисыну, фэрикӏи фыкъимыкӏыу мыбы фыхэсынущ, къыжраӏэнущ жыхьэнэмэм исхэм. Мис абдей итӏанэ сыт жаӏэнур абдей исхэм? Иннэ хаза лэхууэл фэузул гьэзим. Мис мыр, мис мыра ехъулӏэныгъэшхуэ жыхуаӏэр. Ехъулӏэныгъэшхуэ жыхуаӏэр. Аращи, Алыхь Тэхьэлам сыт иужьым жиӏэжыр? Лимисли хаза фэлйэгьмэлил гьамилун. Фщӏэнуӏамэ, влэжьынуӏамэ, лэжьыгъэ зылэжьхэм, ӏуэху зыщӏэхэм мис ауэдэ ирелэжь, мис ауэдэм трелажьэ, жери къыджеӏэ мис иджысту Аллаху Тэхьэлэ. Нэгъуэщӏу фи ӏуэхур къыщӏидзыжыну фыхуэмеймэ. Ари зы аятхьэра, ауэ мы аятхьэм сэ нэхъ зытезгъэщӏэну сызыхуейтыр мис а гъусэ мыхъумыщӏэ, гъусэ мыхъумыщӏэ жыхуиӏэр, мис ар гъунэгъу къыпхуэхъумэ, мис ар уиӏэу щытмэ, абы уигъэунэхъункӏэ зэрыхъунур, абы хуэсакъын зэрыхуейр, абы теухуауэ псалъэ зытӏу. Хьэрыпым къэрин жаӏэ, абдейра къызэрыхэщыр Къурӏэным. Къурӏэным щӏыпӏэ зыбжанэ дей къыщыхощ а гъусэм и ӏуэхур. Аллаху Тэхьэлэм Фуссилэт сурэм дей псалъэм и хьэтыркӏэ абыхэм гъусэ яхуэтщӏахэр. Гъусэ яхуэтщӏауэ, а яхуэтщӏа гъусэхэм я ӏуэхущӏафэр дахэу къыщагъэхъу, жи. Я блэкӏари, я къэкӏуэнури дахэу къыщагъэхъуу мис ауэдэ гъусэхэр яӏэщ. Яни сыт ящӏэми, сыт ялэжьми тэмэмщ, дахэщ. А фщӏари тэмэм, иджыту фщӏэри тэмэм жаӏэу мис ауэдэу хуагъэщӏэращӏэу. Хуагъэщӏэращӏэм къригъэкӏыр хуагъэщӏэращӏэ къудейуэра, ипэжыпӏэкӏэ ауэдэу щыткъым. Хуагъэщӏэращӏэ къудейуэра, ауэ ипэжыпӏэкӏэ зытетыр нэгъуэщӏщ. Мис абы ипкъ иткӏэ Аллаху Тэхьэлэм и псалъэр абыхэми къатехуэну япэм щыӏахэм и псалъэр къазэрытехуам хуэдэщ. Сыт къащыщӏынур? Мис а нетӏэ зи гугъу тщӏахэм къащыщӏынухэр. Мис ар итщ псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум мис ауэдэу къыщилэжьым и дей, щыхуэфащэм и дей, мис ауэдэ гъусэ къыхуищӏу ар жыну щрырет, ар цӏыхуу щрырет, ищӏэр къыхуигъэдахэу, гуэныхь пэтми, мыхъумыщӏэ пэтми тэмэмщ, а пщӏари тэмэмщ, иджыту пщӏэри тэмэмщ жиӏэу, мис ауэдэу къыхуигъэдахэу гъусэ къызэрыхуищӏыр. Нэгъуэщӏыпӏэ и дей мис ар къызыхэкӏынур къыхощ Зухруф сурэм дей. Цӏыхум мис абы и Аллахь Тэхьэлэм и Къурӏэным къригъэхам и щӏыбыр щыхуигъазэм и деж, ар имылъагъу хуэдэу зыщищӏым и дей, мис итӏанэ абы гъусэ худощӏ шейтӏан. Шейтӏаныр гъусэ худощӏри, ар абы и гъусэу щытщ. А шейтӏаныр икӏи жынми щыщынкӏэри хъуну, цӏыхуми щыщынкӏэри хъуну. Мис апхуэдэу гъусэ худощӏри, мис абы гъуэгум траш, езыхэр гъуэгу захуэм тету къащыхъужу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ темыту абы. Мис апхуэдэу екӏуэкӏыурэ дыдей къагъэзэжа иужькӏэ, Уэрэ сэрэ гъусэ дызэхуэмыхъуу, уэрэ сэри ди зэхуаку дыгъэм и къыкъуэкӏыпӏэмрэ и къухьэпӏэмрэ я зэхуаку дэлъым хуэдиз дэлъарэт, уэ нэхъ гъусэ ӏей щыӏэкъым, жиӏэжынущ жи цӏыхум. Абдежым дей зыкъыхигъэкъэбзыкӏыну хэтыну, арщхьэкӏэ абдей зыри къикӏыжынукъым. Мис а ипэкӏэ къыжысӏара, мис иджыпсту гьэзабым зэгъусэу фызэрыхэтынум зыри къыфхуищӏэжынукъым, жери икӏи. Сыт абы теухуауэ щытатэр? Нтӏэ, мори хэтщ, модрейри хэтщи, ар къызэлым сэри сыкъелын жыхуиӏэр, ар мыбдежым дей щыкӏуэцӏрыкӏынукъым, жиӏэурэ, ар мыбдежым дей щыкӏуэцӏрыкӏынукъым. Щӏыкӏуэцӏрымыкӏынур сыт? Щӏыкӏуэцӏрымыкӏынур ар нэгъуэщӏ дунейщира? Дунеягъэкӏэ кӏуэцӏрыкӏыу щыта зыгуэр? Цӏыхум зыгуэр и щхьэ кърикӏуа иужькӏэ, ауэдэ дыдэ нэгъуэщӏым и щхьэ кърикӏуауэ зэхихыжу щытмэ, щхьэщокӏ. Ауэ ар щӏыщхьэщыкӏыр сыт? Пэж дыдэу щхьэщыкӏыпура, хьэмэрэ цӏыхум къыщыхъура? Къыщыхъура, ауэ ар Алыхь Тэхьэлэм цӏыхум къахуэупсэу къаритащ жыпӏэ хъуну, дунеягъэкӏэ. Мис ауэдэу ящигъэгъупщэн папщӏэ. Ауэ ахърэтым дей ауэдэ щыӏэнукъым. Ахърэтым дей ауэдиз хьэзаб цӏыхум ишэчынущи, ауэдизкӏэ езым и щхьэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ къыфӏэмыӏуэхуу, мис ауэдэу щытынущ, модрейм, модрейм игъэвыр, модрейм ишэчыр имылъагъужу мис ауэдэу щытынущ, жаӏэ. Дунеягъэкӏэ цӏыхум зыгуэр щишэчым и дей зыгуэр къакӏуэу е псалъэкӏэ, е ӏуэхущӏафэкӏэ зыгуэр къыбжиӏэу тӏэкӏу щхьэщыкӏынкӏэри хъуну. Абдей ауэдэ щыӏэнукъым, ар щхьэщызыхын зыри щыӏэнукъым. Мис а гъусэ, ныбжьэгъу жыхуаӏэр къыбгъэдэтӏысхьэмэ, иджыту къыбгъэдэсмэ, пщхьэщокӏ. Ауэ абдежым дей а гъусэр. Ар пщхьэщихын дэнэ къэна? Укъызбгъэдэмыхьэ, гъунэгъу зыкъысхуомыщӏ, жиӏэну. Ауэдэ цӏыхур жриӏэжыну абдежым дей. Аль-Хъэнса жерикӏи цӏыхубз гуэр къыхощ тхыдэм. Зэхэфха и цӏэ? Хъэнсар ар джахилие зэманми хиубыдауэ, иужькӏэ диныр къищтауэ ауэдэ цӏыхубзщ ар. Усакӏуэ, усэ, усэ дахэхэр жиӏэу щыта. Абы и дэлъху дунейм ехыжати, ӏейуэ и гум щӏыхьат жаӏэ. Абы тещыгъуэу, мис ауэдэу тегъыу, мис ауэдэу щытти, абы и псалъэу щыӏэщ. Сэ си мызакъуэу нэгъуэщӏ цӏыхубзхэми я дэлъхухэр ягъейуэ щымытатэмэ, сыпсэужынтэкъым, зызукӏыжынт, мы дунейм сытетыжыну сыхуейтэкъым зыкӏи, жиӏэт. И жыӏэкӏэ плъагъурэ? Сэ си мызакъуэу нэгъуэщӏхэми я дэлъхухэр зэрагъейр щымытатэмэ, Сыпсэужыфынутэкъым, жерикӏи. Ахэм сэ си дэлъхур зэрызгъейм хуэдэу ягъейкъым, дауикӏи, ауэ итӏаникӏи сэ абыхэм къащыщӏам хуэдэ гуэр, абы зэрещхьым щхьэкӏэ, зэрызэхуэдэм щхьэкӏэ, абы щхьэщех, зыгуэр щхьэщех, жиӏэт. Аращи, дунеягъэкӏэ мис ар щыӏэ, а гузэвэгъуэр куэд хъуа иужькӏэ, куэдым ялъэӏэса иужькӏэ, Нэхъ тынш мэхъу, жаӏэ, ауэ зылъэӏэсар щынэхъ мащӏэм дей нэхъ хьэлъэ мэхъу, жаӏэ, дунеягъэм теухуауэ. Ауэ ахърэтым ауэдэ щыӏэну. Аращи, ныбжьэгъу мыхъумыщӏэ жыхуиӏэра ӏуэхур здигъэзэжыр икӏи фэ зэманкӏэ фыкъэкӏуэж къывжаӏэ, ирикъунщ жаӏэ. Мис абы дыхуэсакъынра иджысту псоми и купщӏэр, мыхъумыщӏэр гъусэ пхуэхъумэ, ар ди диным, ди ӏиманым, ди гупсысэкӏэм къылъэмыӏэсынкӏэ ӏэмал иӏэм, абы зыгуэркӏэ цӏыхум зримыгъэхъуэжынкӏэ ӏэмал иӏэм. Ныбжьэгъу мыхъумыщӏэм, гъусэ мыхъумыщӏэм псапэ щӏэныр уи жагъуэу, гуэныхь лэжьыныр пфӏэфӏу, мис ауэдэу уищӏыну. Ныбжьэгъу мыхъумыщӏэм уи цӏэр ӏейкӏэ цӏыхум яхигъэӏуэну, дзыхь къыпхуамыщӏыжу уищӏыну, уи напэ трихыну. Сэ ар си гъусэми, ар си ныбжьэгъуми, Абы и зэран зыри къызэкӏкъым, абы и мыхъумыщӏагъэр езым и ӏуэхужщ, абы теухуауэ сэ зыри къыслъэӏэскъым, цӏыхум жиӏэу щытмэ, и щхьэр къегъэпцӏэж, узигъусэм ещхь умыхъункӏэ ӏэмал иӏэм, абы и хьэлым щыщ гуэр уи хьэл мыхъункӏи ӏэмал иӏэм. Хьэрыпым псэлъафэу яӏэр, Ас-сахибу сахиб, жари. Ас-сахибу сахиб жиӏэм узигъусэм узыӏэпешэ е урешажьэри, езыр зыхэтым ухешэ. Уи гум дей псори къыщожьэ япэщӏыкӏэ, гуэныхьыр, мыхъумыщӏэр уи гум фӏэфӏ мэхъу. Гуэныхьыр гуэныхьу къыпщымыхъужуи уохъу. Акӏэ уӏэбурэ уи хьэлым ар хуокӏуэ. Акӏэ уи ӏуэхущӏафэми носыжри, мис ауэдэ дуней тетыкӏэ уиӏэ мэхъу. Гуэныхьыр нэхъыбэ хъухукӏэ уи гури нэхъ фӏыцӏэ хъуну, нэхъ фӏыцӏэр фӏыцӏэр нэхъыбэ хъухукӏэ нурыр нэхъ мащӏэ хъуну. Ибн аль-Джэузи и псалъэу щыӏэ. Цӏыху муӏминым, жи, нэхъыбэ дыдэу зэран хуэхъуу сэ схужыӏэнур, жи. Сэ сщӏэри, мис а гъусэ пщӏы мыхъун гъусэ хуэхъуныращ, жери. Мис ауэдэ гъусэ хуэхъуу щытмэ, унэхъуауэращ. Абы щытмэ, цӏыхум и хьэлым дыгъуэн и хабзэщ. Лӏо абы къикӏыр? Дыгъуэн и хабзэщ. Дыгъуэр дауэдэ зэрыдыгъуэр? Щэхуу. Абы къикӏыр уэ умыщӏэххэу къыфӏидыгъуну абы и хьэлыр. Абы хэлъ гуэр къыумыщӏэххэу зыхэплъхьэнкӏэри хъуну, къэдыгъуауэ. Къимыдыгъуми, жи, и хьэлым зимыхъуэжу щытми, цӏыхум и ӏуэхущӏафэм псапэу хуэщӏу щытар, ӏуэхуфӏу ищӏу щытар, ар хуэмыщӏэжу хъуну ауэдэхэм щаригъусэм и дей. Итӏанэ ауэдэхэм гъусэ уахуэхъуа иужькӏэ фӏырыфӏкӏи уакъыӏэщӏэкӏыжынукъым абыхэм, укъаутӏыпщыну. Уэри бутӏыпщыну ухуейкъым, езыхэми укъаутӏыпщыну ухуейкъым, щхьэ жыпӏэу щытмэ, фӏэфӏыпсу зыгуэр зыдыболэжь, щэху гуэрхэри уи зэхуакум дэлъ мэхъу. Узэгъусэ мыхъужу щытмэ, узыбгъэдэкӏыжмэ, а щэхухэр наӏуэ хъункӏэ хъуну. Е уи щэхур нахуэ сщӏыну, мобы укӏуэмэ, дэ укъытхэкӏмэ къыбжиӏэнурэ, мис апхуэдэурэ цӏыхур мэунэхъу. Зэманым и пщӏэри имыщӏэжу, къыгурымыӏуэжу, махуэми жэщми тегъэупӏэ гуэр цӏыхум къилъыхъуу, мыхьэнэ зимыӏэмкӏэ и зэманыр игъакӏуэу, и гуэныхькӏэ и гъащӏэр ехь. Мыдкӏэ унагъуэм гъэсэныгъэ гуэр цӏыхум кърихами, еджапӏэм зыгуэр къыщӏихами, мэжджытым дей зыгуэрым зыщригъэсами, псори абы щигъэгъупщэжыну, псори абы ӏэщӏихыжыну. Дэ цӏыху мыхъумыщӏэм, мис апхуэдэ цӏыху зытекӏа, зэкӏуэкӏа и лъым хэтщ. Нэгъуэщӏри сэ зытетым тесшэну, нэгъуэщӏри абы сэ сызэрыунэхъуам хуэдэу згъэунэхъуну жиӏэу, мис апхуэдэу щытщ ар, ар къыпкӏэрыкӏыну. Езыр зэрыдэхуэхам хуэдэу дэ нэгъуэщӏхэри дигъэхуэхыну хуей. Зинэ щӏакӏуэм, сэ сщӏэрэ, мис а зинэкӏэ ерыщ цӏыхубзым теухуауэ жаӏэ. Хьэблэм е жылэм дэсу хъуар зинэ щӏакӏуэу щытарэт, жеӏэ жи. Абы щытмэ, нэхъыбэ хъууэ щытмэ, зыми зыри къриудэкӏыжыну, уэ умыра, уэ ухьэбыршыбыр жиӏэу зыми къыжриӏэжыну. Ара, нтӏэ сыт хуэдэ ныбжьэгъу пщӏынур жыпӏэу щыту щытмэ, абы щхьэхуэу тепсэлъыхьын хуейуэ къыщӏэкӏын, ауэ кӏэщӏыбзэу абы теухуауэ жаӏахэм щыщу Цӏыху япэрауэ, цӏыху губзыгъэ, етӏуанэрауэ, и хьэлыр дахэу, щанэрауэ, диныр хэлъу, еплӏанэрауэ, мы дунеягъэ теухуауэ тегужьеикӏауэ, нэпсейуэ щымыт цӏыху. Мис ахэр зыхэлъ цӏыху бгъуэту щытмэ, мис ара ныбжьэгъу жыхуаӏэри, абы уи ӏитӏри, уи дзэри хэбукӏыу абы уригъусэну ара. Абы дыдэ губзыгъэр къыхощ. Щытмэ, цӏыху делэм ныбжьэгъу жыпӏэу уригъусэмэ, лэу къищӏэнур? Зыгуэр хузощӏэ жиӏэурэ зыгуэр къищӏэну. Зыгуэр хузощӏэ жиӏэурэ зыгуэр къищӏэну. Абы сыткӏэ ухуей? Ауэ губзыгъэкӏэ зэфӏэкӏ, мыделэкӏэ зэфӏэкӏ, хьэл дахэ хэлъын хуейщ жаӏэ. Сыту щытмэ, хьэл хэмылъу щытмэ, цӏыхум езым къыгурыӏуэу, ауэ къыгурыӏуам темытыжыфу дапщэ щыӏэ? Псалъэм и хьэтыркӏэ къэгубжьа, е зыгуэрым ехъуэпса, е зыгуэр теухуауэ къэнэпсея, е зыгуэрым щышына. Иджы абдей акъылкӏэ къыгуроӏуэ абы ныбжьэгъу теухуауэ къекӏукъым, дежым дей мыхьэр пщӏэнуи къебгъэзэгъыну жи. Ауэ акъыл къудейкӏэ къыгурыӏуэурэ и хьэлыр хурикъуну, и хьэл-щэныр хурикъукъым, абы пэлъэщыну, абы еныкъуэкъунуи, къэгубжьмэ и ныбжьэгъум ирипэсыну зыгуэр, зыгуэрым ехъуапсэмэ и ныбжьэгъур ищэжынурэ ежьэжыну, нэпсеягъэм теухуауэ утыкум къринэнурэ ежьэжыну, мор хуэныкъуэ пэтрэ. Аращи, аитӏур зэгъусэн хуей щӏыжаӏэр мис ара. Ара, адэкӏэ диным теухуауэ ар гурыӏуэгъуэ, дауикӏи. Нобэкӏэ ирикъун жытӏари, а жытӏами и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри псапэ Алыхьым фхуищӏ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд уалхьэмду лиллахи раббил аламин. Зыгуэр жыфӏэн щыӏэ, къыщӏывгъун? Адыгэм псалъэжь жаӏэри бгъэзэжыну. Уи гъусэр гъэжьейм илъэсыр бейсытщ. Нтӏэ, аращ, ар куэдым яӏэщ, лъэпкъ куэдым а псэлъафэр икӏи ара зэрыщытыр икӏи. Нэгъуэщӏ псалъэжь къыджефӏэну хуэмейхэм. Хъейр, алхьэмдулиллахи раббил аламин.